מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ל"ו, עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. נסדק, דער אתרוג האט געכאפט א שפאלט. ניקב, ס'האט געכאפט א לאך אינעווייניג. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ס'דא צוויי סארטן ניקב. ס'דא די ניקב וואס איז חסר משהו, חסר כל שהוא, דאס איז אוודאי פסול. אויב ס'איז לא חסר כל שהוא, ס'פעלט גארנישט, דעמאלטס איז דאס כשר. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תני עולא בר חיננא, זאגט עולא בר חיננא, ניקב נקב מפולש במשהו. ביז יעצט האסטו פארשטאנען אז דו לייגסט א קליינע לעכל אינעווייניג און ס'פעלט גארנישט איז דאס כשר, וואס מיינט אז ס'איז כשר? כ'האב א קליינע נאדל, ליגט אינעווייניג, כ'האב עס צוריק ארויסגענומען, גארנישט נישט ארויסגעקומען, אה פארשטייסטו דאס איז א כשר'ע אתרוג. זאגט ער אבער זאלסטו וויסן, אויב די קליינע לעכל איז אדורך און אדורך, דאס הייסט די נאדל קומט ארויס פון די אנדערע זייט, זאלסטו וויסן דאס מפולש, די מינוט וואס ס'איז מפולש איז דאס א פסול'ע אתרוג. ס'קומט ארויס פון די אנדערע זייט האב איך מורא עפעס איז דארטן ארויסגעקומען, פארדעם די גאנצע אתרוג איז gone. זאגט ער אבער ושאינו מפולש בכעיסה, וואס איך האב דיר געזאגט אז אינו מפולש אז ס'גייט נישט אדורך און אדורך איז דאס okay, וואס ווי גרויס קען די לאך זיין? און אויף דעם זאגט ער בכעיסה, כעיסה איז א סארט size א מטבע, און אויף דעם זאגט ער אזוי, אויב די לאך איז ווייניגער ווי די size פון א איסה, די size פון די סארט מטבע, זאלסטו וויסן וויבאלד ס'פעלט גארנישט, ס'איז פשוט אלעס געווארן אריינגעשטופט, איז דאס ווייטער א כשר'ע אתרוג. אויב אבער ס'איז גרעסער ווי עיסה, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע אתרוג. בעי רבא, פרעגט רבא אזא שאלה, נולדו באתרוג סימני טריפה מהו? וואס איז די הלכה ווען איך האב אן אתרוג און ס'איז געשען צו דעם סימני טריפה? דאס הייסט אזוי, אז איך קוק אן א בהמה, דארף איך בודק זיין און מאכן זיכער די בהמה איז נישט קיין טריפה, און אויב טרעף איך יא סימני טריפה, קען איך נישט נוצן די בהמה. איז פרעגט ער יעצט, אז סימני טריפה, וואס ביי א בהמה וואלט עס געווען א פראבלעם, און איך טרעף די זעלבע זאך ביים אתרוג, איז דאס א פראבלעם, אדער ניין דאס איז נישט קיין שום פראבלעם? און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, מאי קמיבעיא ליה? געב מיך א משל, פון וואס רעדסטו דא? לאמיר עס אדורכשמועסן, לאמיר זען develop ן די קשיא. זאגט ער אזוי, אי נקלף, רעדסטו פון נקלף? ביי א בהמה אז איך האב א גאנצע בהמה וואס איז אפגעשיילט געווארן די הויט, איז דאס פסול. פרעגסטו מיר יעצט וואס אז איך האב אן אתרוג און ס'איז אפגעשיילט געווארן? און אויף דעם זאגט די גמרא, אזא שאלה פרעגסטו מיר? תנינא, דאס האבן מיר שוין געלערנט. אונז האבן יעצט געהאט גאנץ אויבן, ווי רש"י האט שוין מסביר געווען הא בכולה, די גאנצע אתרוג געווארן אפגעשיילט, זאגט רש"י דאס איז א כשר'ע אתרוג, און אפילו ס'איז געווארן טונקל, אפילו ס'איז געווארן ברוין, אזוי ווי א תמר וואס ווערט ברוין, האבן מיר געזאגט דאס איז okay. און אויף דעם זאגט די גמרא, דאס קען נישט זיין דאס איז געווען דא די שאלה. גייט די גמרא ווייטער און זאגט די גמרא ווייסטו וואס ניין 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 איך וועל דיר מסביר זיין. אי נסדק. ווייסט מען רעדט דא פון א געשפאלטן. דאס הייסט אז איך האב א בהמה און די wind pipe איז געווארן געשפאלטן. די pipe וואס פארט אראפ וואס די ווינט קומט אריין די air קומט אריין אין דעם איז געווארן צושפאלטן. נישט דא קיין cartilage פון אויבן נישט פון אונטן. איז דאס א טרייפה איך קען נישט נוצן אזא סארט בהמה. וואס וועט זיין די הלכה ביי די אתרוג? ס'איז געווארן נסדק ס'איז געווארן צושפאלטן. איז דאס okay? אדער ניין האט עס די זעלבע דינים ווי די טרייפה? און אויף דעם טענה'ט די גמרא אויכעט, תנינא, דאס האבן מיר שוין געלערנט, מיין אתרוג וואס איז צושפאלטן האבן מיר שוין געזאגט דאס איז א פסול'ע אתרוג. גייט די גמרא ווייטער, אי ניקב, מיינסט אפשר האט זיך געכאפט א לאך? דאס הייסט מיין בהמה, אויב דארטן ביי די membrane וואס ליגט ביים קאפ האט געכאפט א לאך, איז דאס א טרייפה. און אפשר דאס איז געווען דיין שאלה, מיין אתרוג האט געכאפט א לאך און אויף דעם ווילסטו וויסן וואס די הלכה איז. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ווייטער תנינא, דאס האבן מיר דאך יעצט געלערנט, אונז האבן געזאגט ס'ווענדט זיך ווי גרויס די לאך איז, אויב ס'איז גרעסער ווי כעיסה איז דאס פסול, אויב ס'איז קלענער ווי כעיסה איז דאס okay, איז ווייטער וואס איז דא געווען די שאלה? און פאר דעם די גמרא מסביר אזוי, כי קמיבעיא ליה כדעולא אמר רבי יוחנן, די שאלה איז אין די פאל פון עולא אמר רבי יוחנן, און ער זאגט אזוי, ראיה שנשפכה כקיתון כשרה. עולא האט אונז געזאגט איך נעם א lung פון א בהמה, און די lung קומט אזוי, ס'איז דא די זעקל אינדערויסן, אינעווייניג דא די פלייש, און אינעווייניג דא די bronchial tubes. יעצט די שאלה איז געווען אזוי, איך האב דא מיין lung, די זעקל פון אינדרויסן איז intact, נאר די פלייש פון אינעווייניג איז אינגאנצן צעגאנגען, אזוי ווי וואסער אין א jug. זאגט ער מיר זאלסטו וויסן דאס איז כשר. ואמר רבא, אבער רבא האט שוין צוגעלייגט און געזאגט אזוי, והוא דקיימא סינפונא, וואס דו מוזט אבער מאכן זיכער, ווען זאג איך אז ס'איז כשר, אפילו ס'איז צעפאלן, אפילו פון אינעווייניג געווארן אינגאנצן רינעדיג, דאס איז דווקא די bronchial tubes, הייסט דארט וואו די air פארט אדורך, דאס איז נאך intact, די בהמה קען נאך אטעמען, אין אזא פאל זאג איך דיר אז ס'איז okay. אבער הא לא קיימא סינפונא, טריפה. אויב אבער די סינפונא, דאס באשטייט שוין נישט, דעמאלטס איז דאס אוודאי א טריפה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, הכא מאי. לאמיר איבערנעמען די שאלה פון די בהמה פון די טריפה, לאמיר עס ארייננעמען צום אתרוג און אנקוקן אזא סארט אתרוג. דאס הייסט אזוי, די outer layer פונעם אתרוג, דאס איז intact. די פלייש אינעווייניג, דאס איז אינגאנצן צעגאנגען. די סימפונא ביי די בהמה, די equivalent צו דעם מיט די אתרוג, זענען די קליינע זרעים אינעווייניג, די קערנדלעך, זיי זענען יא נאך דארטן. און דאס איז יא נאך intact. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזא שאלה, וואס טוט זיך מיט אזא סארט אתרוג? לערן איך די הלכות טאקע פון טריפה, אדער ניין איך קען עס נישט צושטעלן? און אויף דעם פרעגט די גמרא איז הכא מאי וואס איז דא זיין די הלכה? די גמרא שמועסט עס אויס, דילמא התם הוא דלא שליט ביה אוירא, און פאר דעם הדר ברייה, קען זיין דארטן ביי די לונגען, וויבאלד די לופט קומט נישט אריין, באקטעריעס קומען נישט אריין, ס'קען זיך צוריק אויסהיילן, פאר דעם זאג איך דיר okay, אויב די סימפונא זענען נאך דא, איז דאס okay, ווייל למעשה די בהמה קען זיך צוריק אויפכאפן דערפון. אבל הכא דא לגבי אתרוג, דשליט ביה אוירא, סרוחה מסרחת, וואלט איך געזאגט okay דאס איז gone, די אתרוג קען איך שוין מער נישט נוצן, ס'גייט גארנישט געשען מיט דעם אתרוג און פאר דעם איז טאקע פסול. או דילמא לא שנא, אדער ניין, אפשר זאג איך דא ביים אתרוג אויך, אפשר וועט ער זיך דאך אויסהיילן, די outer layer איז okay, פון אינעווייניג טאקע רינענדיג, אבער דארט ווי די זרעים ליגט דאס איז יא נאך okay, קען זיין א צייט ס'וועט זיך צוריק אויפכאפן, און וועגן דעם האב איך יעצט אזא שאלה, וואס טו איך מיט דעם אתרוג? קען איך אים צוגלייכן צו די טריפה, אדער ניין די צוגלייך קען איך נישט מאכן? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תא שמע, לאמיר דיר גיין ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, אתרוג, תפוח און סריח, מ'וועט שוין זען באלד וואס דאס מיינט. כבוש, א אתרוג וואס איז געווען איינגעווייקט. שלוק, א אתרוג וואס מ'האט לאנג געקאכט. כושי, א טונקעלע אתרוג, א שווארצע אתרוג. לבן, א ווייסע אתרוג. און מנומר, שוין עטליכע מאל גערעדט וואס מיינט די spots, ס'איז עטליכע זאכן וואס הייסט מנומר. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן פסול דאס איז א פסול'ע אתרוג. נאך א פאל, אתרוג ככדור. כ'האב אן אתרוג וואס איז רינדיג אזוי ווי א באל, ס'זעט בכלל נישט מער אויס ווי אתרוג, דאס איז נישט קיין אתרוג. זאגט מיר די ברייתא פסול דאס איז פסול. ויש אומרים אנדערע לייגן צו, אף התאום, אז איך האב אן אתרוג איז א twin, אדער צוויי אתרוגים זענען צוזאמגעוואקסן, אדער ס'הייסט צוויי מ'זעט ס'איז צוויי עקסטער אבער למעשה זענען זיי צוזאמגעוואקסן, אדער זענען גע join ט צוזאמען ס'איז פון אונטן זענען זיי נאר איינס, זאלסטו וויסן, אזא סארט ויש אומרים אף התאום. אדער נאך א פאל, אתרוג הבוסר, א גאר א קליינע א פיצי אתרוג, אזוי קליין ווי א פיל הלבן, א קליינע ווייסע bean. אויף דעם זאלסטו וויסן, רבי עקיבא פוסל, רבי עקיבא זאגט דאס איז פסול, וחכמים מכשירים, חכמים זאגן ניין, דאס איז כשר. מ'וועט באלד מער זען וואס די מחלוקת איז צווישן רבי עקיבא מיט חכמים. נאך א פאל, גדלו בדפוס, איך האב דא אן אתרוג וואס איך האב עס ארויפגעלייגט א דפוס אויף דעם, איך האב געלייגט א mold אויף דעם, ועשאו כמין בריאה אחרת, און למעשה איז די אתרוג געוואקסן אין די mold, און אויף איינמאל ווערט אזוי ווי א shape ווי א צווייטע זאך אינגאנצן, האב בכלל נישט מער די shape פון א אתרוג, פסול איז דאס פסול. יעצט וואס האט עס מיט אונזערע הלכה? אונז האבן דא געהאט א שאלה, אונז האבן אן אתרוג וואס פון אינדערויסן איז ער intact, אינעווייניג איז אינגאנצן צוגאנגען, די זרעים אינעווייניג דאס איז יא נאך דארטן. און אויף דעם וואס וויל איך ברענגען א ראיה פון דא, זאגט די גמרא אזוי, קתני מיהת, מען האט דאך אנגעהויבן די ברייתא תפוח און סריח, און עס האבן נישט געטייטשט וואס דאס מיינט, וויל די גמרא זאגן אזוי, מאי לאו דאס איז טייטש, תפוח מיינט מבחוץ, ס'איז קאלע געווארן אינדערדרויסן, און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז פון אינדערויסן איז קאלע געווארן, אתרוג קען איך מער נישט נוצן. וסריח, וואס מיינט סריח? מבפנים, אז פון אינעווייניג איז קאלע געווארן. דאס הייסט אינדערויסן איז ער okay, דאס אינעווייניג די פלייש, דאס איז קאלע געווארן, יא די זרעים די קערנדלעך זענען נאך דארטן. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא אז ס'טויגט נישט. זעה איך דאך א ראי' פון דא צו אונזערע שאלה, אז איך האב אזא סארט אתרוג, וואס פון אינדערויסן איז ער okay, גאנץ אינעווייניג די זרעים זענען אויך okay, נאר די פלייש פון אינעווייניג איז צעגאנגען, וואס דאס רופט מען לכאורה אן סריח, זאגט מיר די ברייתא אז ס'טויגט נישט. האב איך דא א ראי' צו אונזערע שאלה וואס די הלכה איז מיט אזא סארט אתרוג. און אויף דעם זאגט די גמרא לא. אידי ואידי מבחוץ. תפוח, סריח, דאס איז אלעס מבחוץ. די שאלה איז נישט דא אונזערע אתרוג וואס פון אינדרויסן איז okay אינעווייניג נישט און די קערנלעך זענען יא okay. מען רעדט פון א צווייטע זאך אינגאנצן. מען רעדט דא עפעס די פראבלעם איז אינדרויסן. סיי תפוח, סיי סריח אלעס מיינט ערגעץ אינדרויסן. און אויף דעם זאגט ער אזוי, ולא קשיא, וואס רעדסטו מיר פון צוויי זאכן, תפוח, סריח, אויף דעם זאגט ער אזוי. הא דתפח, דא מיינט עס אז ס'איז געווארן אויפגעבלאזן. תפוח מיינט די אתרוג איז אויפגעבלאזן געווארן, אף על גב דלא סרח, אפילו נישט אינגאנצן צעגאנגען ס'הייסט נישט קאלע געווארן און נישט rotten געווארן, אבער ס'איז אינגאנצן אויפגעבלאזן, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז ס'טויגט נישט, און פארקערט הא דסרח, זאלסטו וויסן אז ס'איז געווארן קאלע געווארן, אף על גב דלא תפח אפילו ס'האט זיך נישט אויפגעבלאזן, צוויי פארשידענע זאכן, אויף דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן ניין ס'טויגט נישט. רש"י ברענגט נאך א פשט און זאגט אזוי, הא תפיח, תפיח מיינט אז ס'איז פשוט קאליע געווארן, ס'איז געווארן ראטן. אף על גב דלא סרח, אפילו עס האט נישט אנגעהויבן צו שמעקן, איז דאס נאך אלץ א דין אז פון דרויסן איז עס קאליע, אויב אזוי קען איך נישט נוצן דעם אתרוג. הא דסרח, עס האט אנגעהויבן צו שמעקן, אף על גב דלא תפח, אפילו עס איז נישט געווארן מאלדי, נאך אלץ זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע אתרוג. און פאר דעם זאגט די גמרא, אונזערע שאלה וואס אונז האבן דא געהאט, קיין תשובה אויף דעם האב איך דיר נישט. דו האסט מיר געברענגט פון טריפה, און איך קען קלערן, איז עס יא ווי טריפה, איז עס נישט פון טריפה. האסטו מיר געוואלט ברענגען די ברייתא תפיח סריח? זאג איך דיר ניין, דארטן רעדט מען נישט פון א פסול וואס פון אינעווייניג איז עפעס קאליע געווארן, ס'איז אלעס נאר פון אינדרויסן, צו ס'איז מאלדי געווארן, ס'האט אנגעהויבן צו שמעקן, אויפגעבלאזן, דאס הייסט די עטליכע וועגן ווי מ'קען עס מסביר זיין, אבער די פסול איז אייביג אינדרויסן, און פאר דעם האט עס גארנישט מיט אונזערע שאלה, און פאר דעם די ברייתא וואס דו האסט מיר דא געברענגט, האסט געוואלט עפעס פארענטפערן, זאג איך דיר ניין, פון דא קענסטו גארנישט פארענטפערן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר מר, מ'האט פריער געזאגט, אתרוג הכושי, איך האב א שווארצן אתרוג, האט מען געזאגט פסול. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא תניא אונז האבן אבער געלערנט כושי כשר, אזא סארט אתרוג ס'איז שווארץ איז כשר, דומה לכושי פסול, אויב ס'איז ענליך צו דעם דעמאלס איז ער פסול, אבער אינגאנצן שווארץ איז אקעי. און לכאורה וואס טוט זיך דא? ביי אונז האבן מיר געזאגט א אתרוג הכושי איז פסול, די ברייתא זאגט מיר ניין זאלסטו וויסן ס'איז אקעי, נאר די דומה איז נישט אקעי. אויף דעם וויל איך דיר וויסן וואס טוט זיך דא. אמר אביי זאגט אביי, כי תנן נמי במתניתא דומה לכושי. זאגט אביי ניין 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 זאלסט פארשטיין, די משנה זאגט אונז דומה לכושי. אויב ס'איז כושי אליינס, דעמאלס איז ער טאקע אקעי. דאס איז די נארמאלע פארם פון א אתרוג, דאס איז טאקע אקעי. ווען איז ער נישט אקעי? אויב ס'איז א פעיק, א נאכגעמאכטע, דאס הייסט ער וואקסט אויף א פלאץ וואס נישט נארמאל אזוי זאל אויסזען די אתרוג, דעמאלס איז ער נישט אקעי. ווער זאגט מיר די ברייתא איז יא אקעי? אה ווייל ער וואקסט אין ארץ כוש, דארטן איז נארמאל צו האבן אזא סארט אתרוג, און פאר דעם מאך איך דיר א חילוק, אויב וואקסט ער טאקע דארטן ס'איז א ארגינעלע אתרוג, דעמאלס איז ער אקעי, אויב ס'איז נאר דומה, דעמאלס זאג איך דיר ניין, דאס איז א פעיק, דאס איז א פאלש, דאס איז וואקסט ביי אונז דא, אונז וואקסן נארמאלע אתרוגים, נארמאלע קאלירן, איז אז דו האסט געהאט א שווארצע, דאס איז א מום, איך קען דאס נישט גיין נוצן. רבא אמר, רבא זאגט לא קשיא איך וועל דיר געבן נאך א תירוץ א אנדערע תירוץ, הא לן והא להו. זאגט ער אזוי, ס'ווענדט זיך וואו מ'איז צו מ'קען נוצן א שווארצע אתרוג צו נישט. אז דו וואוינסט דארטן אין בבל, דארטן קען איך עס נוצן, דארטן איז געווען נאנט צו די פלעצער וואס האט געהאט דארטן שווארצע אתרוגים, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קען איך עס נוצן. מה שאין כן לן פאר אונז בני ארץ ישראל, וואס דאס איז געווען ווייטער פון ארץ כוש, ביי אונז קומט נישט אן אזעלכע אתרוגים, אויב איז א שווארצע אתרוג דאס טויגט נישט. הא לן ביי אונז קען איך עס נישט נוצן, הא להו פאר זיי קען איך עס יא נוצן. אבער דאס איז כולי עלמא מודה. אויב ס'איז אבער איינער וואס איז א פעיק, דאס הייסט, ס'איז דומה, דאס האלט יעדער איינער, נישט דא קען איך עס נוצן, נישט דארטן קען איך עס נוצן, אזא זאך קען איך נישט נוצן ווייל דאס איז א בעל מום, ביי אונז וואלט געדארפט וואקסן נארמאלע קאלירן. ווי קען איך עס יא נוצן? אויב האב איך די ארגינעלע און איך בין אין ארץ ישראל קען איך עס נישט נוצן, איך האב די ארגינעלע איך בין אבער אין בבל, וואו דארטן איז יא געווען די שטייגער צו אנקומען די אתרוגים, דעמאלס איז עס טאקע אקעי. זאגט די גמרא אתרוג הבוסר, האט מען פריער געזאגט אז איך האב א פיצקי אתרוג די סייז פון א פיל הלבן, האבן מיר געהאט א מחלוקת אויף דעם, רבי עקיבא פוסל, וחכמים מכשירים, רבי עקיבא זאגט דאס איז א פסול'ע אתרוג, האט ער פארשטאנען פארוואס, זאגט ער אזוי, די אתרוג איז נאכנישט געוואקסן גענוג גרויס, ס'איז אזא קליינע אתרוג, דאס הייסט נישט קיין פרי, די תורה זאגט אונז פרי עץ הדר, איך מוז נעמען א פרי כדי צו גיין שאקלן לולב, האסט אזא קליינע פיצי אתרוג, דאס איז נישט קיין אתרוג, און פאר דעם זאגן זיי אז ס'איז פסול. מה שאין כן חכמים זאגן ניין, די אתרוג איז א אתרוג, אקעי נאכנישט אנקומען צו די פאטענשעל סייז ווי ער קען אנקומען, אבער א פרי הייסט עס שוין, אויב אזוי קען איך דאס גיין נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבה, רבי עקיבא ורבי שמעון אמרו דבר אחד. רבי עקיבא מיט רבי שמעון, זיי האלטן די זעלבע זאך. וואס הייסט? זאגט ער אזוי, רבי עקיבא הא דאמרן, רבי עקיבא אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט, וואס ער האט געהאלטן, א קליינע פיצי אתרוג, דאס הייסט נאכנישט קיין פרי, דאס איז נאכנישט קיין פרוכט, און פאר דעם זאגט ער איך קען נישט גיין שאקלן דערמיט. די ווארט איז, דאס הייסט נישט קיין פרי. זאגט ער, וואס זאלסטו וויסן, ס'דא נאך איינער וואס האלט אזוי. ווער איז דאס? רבי שמעון. זאגט מיר רבי שמעון מאי, ווי זע איך אז רבי שמעון האלט אויך אז אזא פיצי אתרוג, דאס הייסט נישט קיין פרוכט? זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט, רבי שמעון פוטר את האתרוגים בקוטנן. ס'דא א מחלוקת ווען מ'קומט צו געבן מעשר פון אתרוגים, ווען קען איך אנהייבן צו געבן מעשר? אויף דעם איז געווען א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי שמעון. חכמים האבן געהאלטן, אפילו ס'איז גאר קליין, דאס הייסט שוין א פרי, כ'קען געבן מעשר פון דעם. מה שאין כן רבי שמעון געהאלטן ניין, די גאר קליינע, דאס איז נישט קיין פרי, איך קען נישט גיין געבן מעשר דערפון. און אויף דעם זאגט די גמרא זעסט דאך פון דעם וואס רבי שמעון זאגט לגבי מעשר, ס'איז אזוי קליין מען קען נאך נישט געבן מעשר דערפון, האט ער פארשטאנען דאס איז נישט קיין פרי. און זאגט די גמרא דאס איז די זעלבע שיטה ווי רבי עקיבא. רבי עקיבא האלט אז איך קען עס נישט נוצן פאר שאקלען לולב ווייל דאס הייסט נישט קיין פרי, רבי שמעון זאגט איך קען עס נישט נוצן צו גיין געבן מעשר דערפון וואס הייסט נישט קיין פרי, האלטן זיי די זעלבע. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, זאגט אביי, ניין, דילמא לא, קען זיין עס איז נישט דא קיין צושטעלן צווישן די צוויי זאכן. עד כאן לא קאמר רבי עקיבא הכא דבעינן הדר, קען זיין דא דווקא ביים אתרוג ווען מען גייט עס שאקלן, זאגט רבי עקיבא גיי נישט נוצן אזא קליינע, נישט ווייל ער האלט נישט עס איז א פרי, קען זיין לעולם ס'איז יא א פרי, נאר דבעינן הדר. ווען איך קום שאקלן מוז איך האבן הדר, כ'מוז האבן א שיינע אתרוג, א פיצי אתרוג דאס הייסט נישט, וליכא דא האב איך נישט קיין הדר. דאס הייסט נישט קיין חזון אז ס'הייסט נישט פרי, קען זיין פרי הייסט עס יא, אבל התם, אויב האסט א שאלה לגבי מעשר, כרבנן סבירא ליה, קען זיין ער וועט האלטן אזוי ווי רבנן, אז אוודאי מ'קען יא געבן מעשר דערפון. אי נמי, איך קען זאגן פארקערט אויך, עד כאן לא קאמר רבי שמעון התם, דווקא דארטן זאגט רבי שמעון דו ביסט פטור פון געבן פון מעשר, ווייטער נישט ווייל ער האט געהאלטן יא פרי נישט פרי, אלא דכתיב עשר תעשר את כל תבואת זרעך, כדרך שבני אדם מוציאין לזריעה, האט ער געהאלטן, אויף וואס קוק איך ווען קען איך אנהייבן צו געבן מעשר פון פרוכט, דאס איז נאר ווען איך קען נוצן דעם פרוכט, קען ארויסנעמען די די זרעים פון אינעווייניג, קען עס גיין איינפלאנצן און צוריק ארויסקומען א פרישע בוים. האט ער געטענה'ט, ווען ס'איז אזוי קליין, קען נאך נישט ארויסקומען קיין פרישע בוים פון די זרעים וואס ליגט דא אינעווייניג אין די אתרוגים, און פאר דעם קענסטו נישט גיין געבן מעשר דערפון, ס'איז צו פרי, נישט יא פרי נישט פרי, פראקטיש געזען קען איך דאס נישט טון, ווייל די תורה זאגט מיר את כל תבואת זרעך, איך קוק אויפן זרעים קען עס ארויסגעבן נאך א פרי צו נישט. אבל הכא, אבער דא לגבי די אתרוג הבוסר, צו מ'קען יא שאקלן צו מ'קען נישט שאקלן הייסט עס פרי צו נישט, קען זיין כרבנן סבירא ליה, האלט ער טאקע ווי רבנן אז ס'הייסט יא פרי און ס'איז הדר, און אויב אזוי ותו לא מידי קען איך נישט צושטעלן. און פאר דעם זאגט די גמרא, וואס דו האסט דא געוואלט מאכן א שידוך צווישן רבי שמעון מיט רבי עקיבא, זאגן זיי האלטן די זעלבע, קען איך זאגן לעולם רבי שמעון האלט נישט ווי רבי עקיבא, לעולם רבי עקיבא האלט נישט ווי רבי שמעון, און צו זאגן דאס איז א שידוך איינס מיטן צווייטן, דאס קען איך דיר נישט מסביר זיין.